Jak sama nazwa wskazuje, Papuzia Telewizja zajmuje się papugami. Nasz kanał jest jednak zawsze otwarty dla wyjątkowych gości. A dzisiejszy gość to postać absolutnie unikalna. Chciałbym Państwu przedstawić dzisiaj jednego z najrzadszych ptaków. W swoim środowisku naturalnym jest on krytycznie zagrożony wyginięciem. Jego dzika populacja osiągnęła w pewnym momencie katastrofalny poziom zaledwie 6 osobników. Oto on, szpak balijski. Pochodzi z dalekiej Indonezji. Spośród ponad 17 000 tamtejszych wysp wybrał tylko jedną, niezwykle popularną również wśród polskich turystów – wyspę Bali. Na dodatek występuje wyłącznie na jej małym skrawku, w zachodnim Parku Narodowym. Ptak ten uznawany jest za żywą ikonę Bali. Wszyscy podziwiają jego piękno, które niestety stało się jego przekleństwem. Mieszkańcy Azji Południowo-Wschodniej wierzą, że ptaki przynoszą szczęście, a ich śpiew chroni przed złymi duchami. Wyjątkową moc przypisuje się zwłaszcza ptakom o białym upierzeniu. Uważa się je za żywe talizmany, mające zapewnić właścicielom dostatek i pomyślność. To właśnie przez swoje śnieżno-białe upierzenie i charakterystyczną, błękitną obwódkę wokół oczu szpak balijski stał się obiektem pożądania. W tamtejszej kulturze posiadanie ptaka to także wyznacznik statusu społecznego. Wspominaliśmy już o tym w naszych poprzednich filmach z Indonezji. Tutaj prawdziwy mężczyzna musi mieć dom, żonę, konia, sztylet ceremonialny i ptaka. Tymi ptakami są najczęściej przedstawiciele tutejszych gatunków ptaków śpiewających, które umieszczą się w malutkich klateczkach zawieszonych przed domami. Prawie wszystkie one zostały wyłapane w tutejszych lasach. Hodowla praktycznie nie istnieje. Dlatego w tutejszych wioskach na każdym kroku słychać ptasie trele. Za to indonezyjskie lasy milkną. Tragedia szpaka balijskiego polega na tym, że na jego niesamowitym wyglądzie natura nie poprzestała. Podobnie jak inne szpaki potrafi naśladować dźwięki, ale słynie przede wszystkim z melodyjnego, hipnotyzującego śpiewu, podczas którego charakterystycznie podskakuje, zarzuca głowę i dumnie stawia piękny czub. To spektakl, który go zgubił. Przez swój talent stał się główną atrakcją konkursów śpiewu ptaków, rozrywki, którą można nazwać narodowym sportem Indonezji. Ale lista ludzkich grzechów wobec tego gatunku jest znacznie dłuższa. Szpaki balijskie masowo trafiały na światowy czarny rynek, kończyły też na talerzach, a nawet wykorzystywano je w tradycyjnej medycynie ludowej. Na skraj zagłady doprowadziły je ludzkie przesądy, chciwość i chora żądza posiadania ich za wszelką cenę. Dla zamożnych Indonezyjczyków posiadanie szpaka balijskiego oznacza prestiż i ochronę przed nieszczęściem. Dla tych biedniejszych to po prostu żywy pieniądz, który wystarczy ściągnąć z drzewa. Liczby mówią same za siebie i są przerażające. Kiedy w 1912 roku po raz pierwszy opisano ten gatunek, jego populację szacowano na ponad 300 000 osobników. W połowie XX wieku w całej Indonezji wybuchło prawdziwe szaleństwo. Moda na trzymanie ptaków śpiewających. Przez migrację, bogacenie się społeczeństwa i rozwój ptasich konkursów popyt wystrzelił w kosmos, a kłusownictwo rozkwitło. W tym samym czasie człowiek bezlitośnie wycinał lasy, niszcząc ich naturalny dom. Efekt? W latach 70. ubiegłego wieku w naturze pozostało już tylko 300, może 400 szpaków. W 1990 roku zaledwie 13 do 15 sztuk. I to wszystko działo się mimo teoretycznie potężnej ochrony. Ptak ten w 1966 roku trafia do Czerwonej Księgi, a w 1994 oficjalnie uznano go za gatunek krytycznie zagrożony wyginięciem. Od 1975 roku znajduje się w pierwszym załączniku konwencji CITES. To najwyższy możliwy stopień międzynarodowego zakazu handlu. Od 1970 roku chroni go indonezyjskie prawo. Wprowadzono surowe wyroki i programy edukacyjne dla lokalnych społeczności.
Szacowano, że w niewoli przetrwało około 1000 osobników. Ogrody zoologiczne na całym świecie zaczęły więc pośpiesznie tworzyć programy hodowlane. Pod koniec lat 80. ruszyły pierwsze reintrodukcje. W 1998 roku rząd Indonezji z pompą zaczął wypuszczać pochodzące z hodowli szpaki do zachodniego parku Bali. I wtedy nastąpił brutalny cios. Kiedy w 1999 roku ceny szpaków balijskich na czarnym rynku oszalały, osiągając ponad $2000 za sztukę, na stację hodowlaną napadł uzbrojony gang. Napastnicy zabili 2 strażników, po czym ukradli wszystkie 78 ptaków, które czekały na wypuszczenie na swobodę. To nie był pojedynczy przypadek. Do zuchwałych kradzieży, w których łupem złodziei padło po kilkadziesiąt ptaków naraz, dochodziło jeszcze później. W rezultacie w 2001 roku w naturze pozostało zaledwie 6 osobników. Gatunek był de facto wymarły. Rząd próbował wszystkiego. W 2011 roku wprowadzono nawet tzw. pożyczki hodowlane. Każdy certyfikowany hodowca dostawał 15 par hodowlanych. Warunek? Musiał zadeklarować krowę jako żywe zabezpieczenie finansowe na wypadek, gdyby ptaki padły. Jeśli odniósł sukces, musiał oddać 10% młodych do Parku Narodowego, a 90% mógł legalnie sprzedać. Mimo tych wszystkich desperackich wysiłków, dzika populacja od lat stała w miejscu. Kłusownictwa nie udawało się zatrzymać, aż do momentu, gdy państwowe paragrafy zastąpiono czymś o wiele potężniejszym – mistycznym gniewem bogów. Fundacja Przyjaciół Parków Narodowych wpadła na genialny w swojej prostocie pomysł. Przekonała ona lokalne społeczności na wyspie Nusa Penida, leżącej w prowincji Bali, aby włączyli ochronę szpaka balijskiego do swojego prawa zwyczajowego, zwanego awik-awik. Pomyślicie pewnie, skoro oficjalne prawo kraju, policja i strażnicy z bronią nie powstrzymali kłusowników, to co może zrobić jakieś tradycyjne prawo wioskowe? Aby to zrozumieć, musimy wejść w głąb mentalności mieszkańców Bali, Wyspy Bogów. Życie tutaj opiera się na świętej filozofii Trihitakarana, czyli balijskiej odmiany hinduizmu. Zakłada ona, że kluczem do szczęścia i dobrobytu jest absolutna harmonia w 3 obszarach. W relacjach z Bogiem, między ludźmi oraz ze środowiskiem naturalnym. Silnie zintegrowane społeczności balijskie dbają o ten porządek ponad wszystko. Tworzą go w ramach tzw. wiosek tradycyjnych, których na Bali jest ponad 1400. To potężny system administracyjny. Co ciekawe, Konstytucja Indonezji uznaje te tradycyjne prawa, a kodeks karny pozwala na stosowanie ich kar. Od 2019 roku te zasady muszą być spisane w specjalnych księgach. Wcześniej przez wieki przekazywano je ustnie lub spisywano na liściach palmowych. W ramach 3 wymiarów Trihitakarana, awik-awik, reguluje dosłownie wszystko. Pierwszy wymiar to kult bogów i dbanie o świątynię. Drugi to solidarność społeczna, małżeństwa i spadki. Trzeci to środowisko naturalne. Natura jest święta. Właśnie dlatego niszczenie przyrody, w tym kłusownictwo, nie jest tu zwykłym przestępstwem. To brutalne rozbicie kosmicznego porządku, który ściągnie nieszczęście, klątwę i gniew bogów na całą wioskę. Awik-awik nadaje tym wierzeniom status bezwzględnego prawa. Jeśli złamiesz awik-awik, nie idziesz po prostu do więzienia. Stajesz się osobą duchowo nieczystą. Jakie są za to kary? Ich potęga tkwi w psychologii i duchowości. Najłagodniejsza to oczywiście grzywna, rekompensata za naruszenie spokoju wioski. Ale sam fakt złamania świętego prawa to dla Balijczyka gigantyczny, paraliżujący wstyd przed sąsiadami. A w tej kulturze wstyd jest nieskończenie silniejszy niż strach przed celą więzienną. Kolejna kara to nakaz zorganizowania na własny koszt publicznej ceremonii w świątyni, by przebłagać bogów. Sprawca musi uklęknąć przed całą wioską i zapłacić za brud, który na nią sprowadził. Ta publiczna stygmatyzacja łamie ludzi psychicznie. Recydywa w tym systemie prawie nie istnieje. Sprawca może dostać nakaz nakarmienia całej wioski na własny koszt.
A jeśli ktoś z sąsiadów odmówi przyjęcia posiłku, co oznacza brak wybaczenia, winowajca musi wypłacić mu ekwiwalent w gotówce. Przy kradzieżach dochodzi do konfiskaty lub całkowitego zniszczenia majątku złodzieja. Jednak na samym końcu hierarchii kar znajduje się ta najstraszniejsza – wykluczenie społeczne. Osoba ukarana tą sankcją pozostaje w całkowitej izolacji. Nie może uczestniczyć w ceremoniach. Sąsiedzi mają absolutny zakaz rozmawiania z nią i pomagania jej w czymkolwiek. Dla Balijczyka to śmierć cywilna. Nikt nie przyjdzie na pogrzeb twoich rodziców, nikt nie pojawi się na ślubie twojego dziecka, nikt nie pomoże ci zebrać plonów z pola. Dla człowieka, którego całe życie definiuje wspólnota, to kara gorsza niż śmierć. Awik to bezwzględny, potężny mechanizm społecznego wstydu i ekonomicznej egzekucji. I to zadziałało. W 2006 roku wszystkie wioski na Nusa Penida wprowadziły do swojego awik bezwzględny zakaz kłusownictwa i nakaz ochrony szpaka balijskiego. Cała wyspa stała się dla tych ptaków nietykalnym sanktuarium. Za złamanie tego zakazu grozi minimalna grzywna w wysokości 10 milionów rupii, czyli około 2100 zł. Na lokalne warunki to majątek, który potrafi zrujnować rodzinę na lata. Kłusownicy nagle zrozumieli, że z bogami i własnymi sąsiadami nie wygrają. W 2006 roku Fundacja Przyjaciół Parków Narodowych decyduje się na odważny krok. Wypuszcza pierwsze 64 ptaki na zupełnie nowy, bezpieczny grunt. Poza ich naturalnym obszarem występowania, właśnie na wyspie Nusa Penida. Wydarzeniu nadano bardzo uroczysty, duchowy charakter. Szpaki nie zostały po prostu wypuszczone z klatek w lesie. Wolność odzyskały na terenie świątyni w wiosce Pet w trakcie uroczystej ceremonii religijnej. Efekt psychologiczny był natychmiastowy. W oczach lokalnej społeczności ptaki te znalazły się pod opieką bogów, a tym samym stały się nietykalne. W kolejnych latach wypuszczano po około 10 osobników rocznie. Przez lata na wyspie utrzymywała się stabilna populacja ponad 100 ptaków, która zaczęła naturalnie zasiedlać sąsiednie wysepki. I tutaj dochodzimy do paradoksu, który obnażył bezradność nowoczesnego państwa. Na Nusa Penida, pomimo braku uzbrojonych strażników leśnych, populacja ptaków rosła. Skuteczność ochrony społecznej okazała się nieskończenie wyższa niż ochrona w Parku Narodowym. Wkrótce ten niesamowity sukces Nusa Penidy zaczęto powtarzać w innych miejscach. Przepisy awik chroniące szpaka dotarły na główną wyspę Bali. Zaczęły powstawać tzw. wioski szpaka balijskiego. Spektakularnym przykładem stała się wioska Tengku Kudak. W 2024 roku wypuszczono tam 54 ptaki. W ciągu zaledwie jednego roku ich populacja wzrosła do 74. Mieszkańcy sami, z własnej woli, doglądają i dokarmiają ptaki. Co więcej, do Tengku Kudak zaczęli masowo zjeżdżać turyści i badacze z całego świata. Wygenerowało to dla wioski dochód o wiele wyższy i stabilniejszy niż jednorazowa sprzedaż skradzionego ptaka na czarnym rynku. Doszło do niesamowitej transformacji. Dawni kłusownicy zmienili się w profesjonalnych przewodników ornitologicznych. Dziś w Tengku Kudak awik nakazuje mieszkańcom zasadzenie 2 nowych drzew za każde jedno ścięte, które było źródłem pożywienia dla szpaków. Pod koniec 2018 roku nastąpił kolejny przełom. W zachodnim Parku Narodowym Bali wypuszczono ponad 100 ptaków. W latach 2019-2023 populacja wręcz eksplodowała. Badacze z zachwytem zaczęli obserwować w lasach ptaki bez obrączek. To dowód, że szpaki balijskie zaczęły rozmnażać się na wolności. Kluczem do tego sukcesu była też zmiana taktyki. Ptaki wypuszczane dotąd bezpośrednio z klatek do dzikiej dżungli miały dramatycznie niską przeżywalność. Dziś przechodzą one długi i spokojny okres aklimatyzacji w specjalnych wolierach na miejscu. W kwietniu 2023 roku populacja w zachodnim Parku Narodowym osiągnęła poziom 600 osobników. I choć rok później odnotowano spadek do 552 sztuk, eksperci uspokajają. Nie ma powodu do niepokoju. Po prostu ptaki zaczęły zasiedlać tereny daleko poza granicami parku. Trudniej je więc policzyć, ale to dowód na ich biologiczny triumf.
Szacuje się, że całkowita populacja na wolności, wliczając Park Narodowy, Nusa Penidę i nowe wioski, trwale utrzymuje się na poziomie powyżej 600-700 osobników. Zapytacie pewnie, dlaczego tak głęboka filozofia i wiara mieszkańców Bali nie powstrzymała kłusowników wcześniej? Odpowiedź jest prozaiczna. Tradycyjnie awik skupiało się na rytuałach w świątyniach. Ochrona konkretnego gatunku ptaka była traktowana jako sprawa drugorzędna, dopóki nie została oficjalnie wpisana w kodeks wioski. Brakowało przełożenia metafizyki na konkretny, twardy zakaz. Co gorsza, ptaki w Parku Narodowym były przez miejscowych postrzegane jako własność rządu. Ich kradzież nie była więc traktowana jako grzech przeciwko własnym sąsiadom. Dopiero gdy awik uczyniło szpaka własnością wioski, jego odłów uznano za atak na bóstwa i całą wspólnotę. Prawo zwyczajowe zmieniło status tego ptaka z rynkowego towaru w chronionego religią członka społeczności. Pamiętajmy jednak, że sukces awik polega na stworzeniu bezpiecznej przestrzeni, a tę przestrzeń ktoś musi zasiedlić. Szpak balijski wciąż jest gatunkiem zależnym od stałego dopływu nowych ptaków z hodowli, by utrzymać bezpieczną pulę genetyczną. Na szczęście, na wypadek jakiejś katastrofy w naturze, coraz więcej tych spektakularnych ptaków żyje w ogrodach zoologicznych i bezpiecznych hodowlach na całym świecie. Ten piękny osobnik, którego tu widzicie, jest jednym z nich. Właśnie dlatego gorąco apeluję. Nie kupujcie takich ptaków do domowych klatek, by pełniły rolę domowego śpiewaka. Ich miejsce jest w profesjonalnych hodowlach, które zapewnią im odpowiednie warunki do przedłużenia gatunku. Ten konkretny szpak wykluł się w Polsce. Mam ogromną nadzieję, że tutaj zostanie i przyczyni się do rozwoju silnej, stabilnej populacji hodowlanej w naszym kraju. Populacji, która być może kiedyś w przyszłości będzie musiała ponownie ruszyć na ratunek swoim dzikim braciom z Indonezji.